tere, mina olen Kristjan, mina olen täiesti tavaline inimene ja ma tegin pöördumise Eesti rahvale augusti lõpus eelmine aasta ja selle eesmärk oli valgustada teid ja jagada informatsiooni nii palju, kui ma sellel hetkel oskasin. Selle pöördumise ma teen täpselt sellise, nagu see tuleb ja täpselt see, kes mina olen. Ja ma soovin sulle jagada lihtsalt seda, mida ma olen iseenda elus kogenud ja õppinud ja avastanud läbi iseenda tundmaõppimise ja nägemaks iseennast kõrvalt. Minu teekond algas põhimõtteliselt aasta aega tagasi natuke peale, kus algas minu ärkamine ehk minu eneseteadvustamine ja minu nii-öelda mineviku lahkamine ja mineviku nägemine ehk iseendale andestamine ja andeks andmine. Ja just seda see tähendabki, et andestasin iseendale ja inimestele, kes olid minu elu väga drastiliselt ja mingil viisil mõjutanud läbi konfliktide, läbi lihtsalt elukeerdkäikude ja nii edasi. Ja selle kõige keskel lahendasin ma enda mineviku, andestasin iseendale. Läbi selle ma olen õppinud tundma kõike, mis on minu ümber ja minu sees, universum, maa, emake maa, kõik inimesed minu ümber. Ja üks lihtne soov, mis mul oli väiksest peale, oli ka tundma õppida ja aru saada, mõista kõiki inimesi, kellega ma kohtun kunagi ja üldse inimestest aru saada ja mõista inimesi, kes siin maa peal on. Ja kõige selle olemuse keskel, mis ma iseenda puhul olen avastanud ka väga palju seda, mida inimestel on tehtud, just nimelt kurja ja kui palju on inimestele valetatud ja just seda siinsamas meie Eestimaal. Ja üks minu soov ja unistusi on päriselt näha teid inimesi vabana. Ja vabadus kui selline on midagi enamat kui lihtsalt sõna ja midagi enamat kui lihtsalt selline asi nagu demokraatia või mingi ühiskonna vorm või midagi sellist. Vabadus tähendab seda, et me oleme vabad päriselt nii oma hingelt, vaimult kui kehalt. Ja me oleme sündinud siia maa peale selleks, et elada, nautida ja mängida seda imelist mängu, mida universum meile pakub. Meil on loodud illusioonid, mis valetavad ja mis jätkuvalt juhivad inimesi valele teele. Jätkuvalt meie ühiskonnas on sellised inimesed nagu poliitikud, kes hoiavad kinni vanast, kes hirmutavad inimesi oma teadmatusega. Nad tegelevad täiesti äärmuslike asjadega, sealhulgas, nagu te näete, meeletu raha raiskamine, Eestimaa poolitamine, Eesti metsade maharaiumine ja kõik muu, mis on väärtuslik tegelikult meile, eestlastele ja inimestele üldse. Kogu see süsteem ja kõik see, mis meie ümber on, tegeleb ühe asjaga, see on raha ja kasu saamine. Ja kõik need poliitikud, kes meie nii-öelda maad juhivad, inimesi valitsevad, on lihtsalt ühe lõhkise küna ääres, mida nad meeleheitlikult püüavad kaitsta, mida nad meeleheitlikult püüavad õigustada. Nad räägivad sulle igasuguseid ilusaid asju, kuid tegelikult teod ja kõik asjad on väärtusetud, kahepalgelised ja tagantjärgi alati midagi hoopis teistmoodi, kui nad on lubanud. Inimestest sõidetakse üle, inimestele räägitakse lihtsalt igasuguseid ilusaid muinasjutte, et see on nende jaoks tulevikus hea ja see on selline ja see on veel selline. Aga kokkuvõttes kõik need asjad on näidanud ainult üht, et kõik, mida tehakse, tehakse rahva arvelt, tehakse rahva hingehinnaga, rahva maa hinnaga ja kõige väärtuslikuga, mis üldse meil siin Eestimaal on. Üks väga suur asi, mis meie Eestimaal siin hetkel nii-öelda salaplaani läbi püütakse viia, on Rail Baltic, mis ilmselgelt näitab seda, kui pohhu on inimestel, kes on poliitikas, sellest, mis tegelikult Eesti maarahvaga nendel maalappidel saab, mida nad ära nii-öelda kokku lükkavad. Ja muideks kõigele lisaks lihtsalt vaadata seda, kui kurb ja kui halastamatu on see loodusele. Ja muidugi siinkohal ma palun teil mõista seda, et elu ei ole süsteem, elu ei ole muster, mis tuleb paika panna.
elu on voolavus, elu on elamiseks, nautimiseks ja elu on see, mis lihtsalt paneb paika kõik need vajalikud asjad, et need asjad lihtsalt jõuaksid inimesteni just läbi südame, läbi headuse ja läbi kõige selle, mis viib elu edasi ja kingib inimestele südamesse rahu. Minu elu on olnud väga mitmekülgne ja väga kaootiline ja ma olen pendeldanud enda elus väga palju üles ja alla. Aga minu elus oli alati üks soov ja siht jõuda iseenda rahuni, ehk ma tunneksin iseenda sees seda täielikku rahu ja vaikust, et ma suudaksin nautida iseennast, et ma suudaksin nautida iseenda keha, iseenda elu ja iseenda ümbrust ja iseenda lähedal asuvaid inimesi. Ja kõik see tee on jõudnud lõpuks minu elus siiamaani, kus ma olen jõudnud enda kõrgema teaduseni, kus on olemas kõik informatsioon, kus on olemas kõik vajalik selleks, et mõista, mis on elu tegelikult ja minu ellu on läbi selle tulnud väga palju uusi inimesi, väga palju toredaid inimesi, ma olen õppinud avastama päriselt, kes on inimesed, ma näen inimestest läbi, ma näen inimeste sisse, ma oskan inimesi aidata ja seda kõike lihtsalt tehes südames, sest see rõõm, mida jagamisel on võimalik pakkuda, see on lihtsalt piiritu. Ja see tänu, seda ei ole võimalik kirjeldada. Ja samamoodi on minu ellu tulnud inimesed, keda ma südames soovisin, et nad tuleks minu ellu, aga ma ei teadnud, millised need inimesed on. Ma lihtsalt olin selles hetkes, kus ma tõesti, mul ei olnud muud väljapääsu, kui lihtsalt soovida südamest, et need inimesed tuleksid minu ellu ja mul oleks võimalik küsida nõu, küsida abi ja mõista ja aru saada iseendast veel rohkem ja läbi selle kasvada, muuta iseenda olemust kindlamaks, iseenda elu, tunda seda kindlust just läbi armastuse ja rahu iseenda vastu, mis on inimestelt ju tegelikult ära röövitud. Ja minu ellu tuli ühel hetkel inimene, kelle nimi on Ain Rammu ja ta on Eestis väga palju kõneainet tekitanud just viimastel aastatel. Ta alustas oma teed tervendajana, nii-öelda inimeste abistajana ja teenäitajana ja kõik see töö, mis ta on teinud inimeste jaoks, on kirjeldamatult suur. Inimesed veel ei mõista tegelikult, kui palju ta on teie jaoks teinud ja kõik need nii-öelda seiklemised ja avastamised iseenda kohta ning need tervendamised, inimeste tervendamised ja kõik see aja pühendamine selle nimel, et inimesed päriselt näeks, kui palju on neile valetatud, kui palju on inimesi petetud ja kui rängalt on inimesi üldse üle maailma hoitud pimeduses ja kõiges selles teadmatuses, mis on ju tegelikult inimestele kõik sünnijärgselt kaasa antud. Ja kuna Ain kuulutas ennast universumi pealoojaks, siis kõik see kulg ja see avastamine ka minu puhul on olnud väga meeliköitev, meelipurustav, vaimsust avardav, minu maailma avardav, minu südant avardav ja kõik see tee on olnud täpselt see, nagu see on olnud ilus, see on olnud valulik, see on olnud kirjeldamatult hea ja meeletult palju imelisi tundeid, iseenda tundeid, just äratundmisi iseendas ja ma olen Ainile piiritult tänulik kõige selle eest. Ja kõik need kokkusaamised elus on ju alati põhjusega ja nagu ma oma esimeses pöördumises kulutasin ennast universumi rahuks, siis kõik need sõnad, need on olnud põhjusega, need ei ole niisama olnud ja iga minu tegu on olnud põhjusega, kõik need inimesed, kes minu ellu on tulnud põhjusega. Sellel on nii suur väärtus ja hindamatu olulisus kõige selle elu ja maailma käekäigu juures ja selle pöördumise ma teengi valgustamaks sind päriselt, kes mina olen. Mina olen siia sündinud Kristjanina, siia ilma Kristjan Hallikuna ja minu nimi pakkus mulle alati kõneainet just äratundmises osas ja kõige selle käekäigu juures, mis üldse siin maailmas on, just hetke maailmakorralduses.
ja kõiges selles, kus hetkel inimesed on oma arengusas. Täpselt samamoodi, kui ma olin inimese ees esimest korda ja kuulutasin kõike seda, mis on inimeseks olemise lihtsus ja headus. Ma kirjutasin inimestele väga ilusa raamatu enda ärkamisest ja enese teearengust ja kõigest sellest. Ja see minevik, mis oli, see on muudetud inimeste jaoks väga karmiks piibli näol, kus on tõde moonutatud ka kõige viimasele reani ja kõike seda ma räägin sulle südamest, lihtsalt et sa teaks. Sest ma mõistsin juba väiksest peale, kes inimene on, kuigi ma ei saanud aru, kuidas need asjad niimoodi on ja edasi, aga ma teadsin, et need asjad on seotud. Kõik meie keha, mis meil on põhjusega, kõik käbikehad, kõik see tšakrate mäng, kõik need energiad, need ei ole inimestele kunagi räägitud, mis on ülioluline ja mis on osa inimeseks olemisest. Ja Ain ongi see inimene, kes tegi seda aastaid, ta käis inimeste vahet, ta andis inimestele võimaluse vaadata iseenda sisse, näha, kui suured ja piiritud te olete. Te olete lihtsalt inimesed ja lihtsalt inimene olla on ju kõige parem ja kõige ilusam ja heam, sellepärast et inimesel on olemas kõik, sünnijärgselt, absoluutselt kõik. Aga see kõik on ju röövitud läbi ajupesu, läbi programmeerimise, läbi selle ühiskonna illusiooni. Kõik need evolutsioonijutud ja kõik need asjad, need on lihtsalt üks suur eksitus selleks, et sa ei jõuaks päriselt iseendani. Ja kõik see jutt ja lugu kõigest sellest, mismoodi mina sündisin päriselt ja mul on seda kõike olnud väga kummaline ja keeruline inimestele rääkida, nii oma vanematele ja kõige selle puhul, sest inimesed ju tegelikult ei mõista. Ja mina olen pealooja poeg, mina olen Jeesus Kristus ja kui ma ütlen inimestele, et ma olen lihtsalt kristjan, siis ma olen lihtsalt kristjan. Sest ma sündisin siia ilma kristjanina ja see teekulg ja kõik see ongi siin maailmas hetkel, siin, kus mina olen kristjan. Ja selle kõige juures, et mul on nimesid ja mul on kõike seda maailma värki olnud päris ränk kõrvalt vaadata ja kõike seda, mis on loodud minu nime ümber ja kui palju valet ja kui palju petmist ja kui peensusteni see kõik välja läheb ja ma lihtsalt soovin, et sa vaataksid iseenda sisse. Ja ülioluline on muidugi mõista ka seda, kui suured ja kallid olete teie inimesed ja just teie eestlased ja eestimaalased ja inimesed, kes te asute siin Eestimaal. Te olete siin kõik ju põhjusega ja meile alles väga pikalt jooksis selline mõttekäik kõige selle koha pealt, kes on eestlased ja miks me oleme üldse siin Eestimaal sellisel viisil. Me peame ennast orjarahvaks, kuigi tegelikult me oleme püha rahvas ja me oleme kõik pühal maal ja me räägime eestlastest ja me mõtiskime, kes on eestlased, kuigi meil ei ole keegi rääkinud, et eestlane on eesistuja maa ehk eesistuja rahvas. See tähendab seda, et on olemas püha maa ja püha rahvas, kes on pühendanud oma elu vaimsusele ja iseenda arengule ja kogu sellele loodusele, mis on meie ümber, mis on külvatud siia suures rahus. Ja mõista seda, kui rahulik on meie maa, siis on ju selgelt näha, et me oleme rahurahvas, meie oleme kõik suure rahu rahvas. Ja sellepärast on ka eestlasi nii mitmeid sadu tuhandeid aastaid alla surutud ja püütud hävitada ja kontrollida kõike ja jälle me oleme ju siin vabana. Nii või kuivõrd vabana me ennast peame, aga ma räägingi sulle seda kõike selleks, et sa päriselt mõistaksid ja saaksid aru, et kui piiritu ja suur sina oled. Seda kõike on mul üliilus näha ja seda kõike on mul ülimalt siiras kogeda ja seda kõike on mul ülimalt hea rääkida just sulle ja kõige selle olemuse keskel, kes olen mina.
mul on lihtsalt siiras soov, et sa vaataksid iseenda sisse ja näeksid, kui suur oled sina, kui piiritu sa oled ja kui võimas ja vägev sa oled ja kui hea sa tegelikult südames oled. kõik need hetked, kui ma näen teid kõndimas siin mossis nägudega ja teadmatuses ja segaduses ja kompimas neid piire ja otsimas seda tõde kuskilt, saan ma sulle lihtsalt südamerahuga öelda, et see tõde on sinu enda sees. Igal inimesel on iseenda tõde. See tõde tuleb minevikust läbi andestuse ja lahtilaskmise, kõik need minevikukonfliktid ja iseenda tunnetuse õppimine. See ongi sinu lihtsus sinu elus. Sul ei ole vaja otsida kuskilt kaugelt, sest kõik on olemas sinu sees. Ja kõige sellele lisaks, et ma olen nüüd selle siia videosse pannud ja räägin sulle, kes ma päriselt olen, olema pidanud taluma kõike seda allasurutust ja eemale tõukamist, sest inimestel ei olegi lihtne mõista, kes ma olen tegelikult ja et see ajajärk ongi nüüd siin Eestimaal käes. Ja loomulikult ei ole inimestel lihtne mõista ka Aini, sest inimesed ei ole kunagi kogenud seda lihtsust inimeseks olemise juures ehk päris inimene. Ja nähes kõike seda aega ja seda perioodi, kui algasid kõik need kosmilised rünnakud ja meeletud igasugused kuidas ma ütlen, meeletud kannatlikud kannatused, mõistmaks iseennast päriselt ja vaatamaks veel rohkem iseenda südamesse. Ma nägin Aini kõrvalt ja ma päriselt sain aru, ma mõistsin teda, aga ma ei mõistnud veel täielikult. Ma nägin neid ümberringi, neid inimesi, ma nägin tema perekonda, ma nägin seda, kuidas teda hüljati ja ma nägin, kuidas inimesed lihtsalt ei saa temast aru. Ja ma tõesti hoolin temast ja ma armastan Aini kogu oma südamest, sest ta pakkus mulle selle võimaluse päriselt, kus ma jõuan sinna hetke, kus ma armastan iseennast sellisena, nagu mina olen. Ja see ongi selle kõige võti, mis pakkuski mulle seda võlu ja ilu ja seda joovastust, et ma tõesti saan olla iseendale nii hea, et mul tõesti ongi kogu aeg hea. Nähes seda suurt indu ja seda südamesoovi Ainil jagada ja anda inimestele piiritult nii palju kui võimalik, kõik need haiged, kelle juures ta käis, keda ta käis terendamas, keda käis abistamas, tuli väga palju õpetlikke hetki ja väga palju hetki just selles osas, et inimesed hakkasid teda maha tegema. Ja kõik see saade, kus ta radaris käis ja kõik need Iirise lahkumine ja et kõik on olnud tema südamest kõige suurema sooviga. Ja loomulikult kõik need kirjad, mida saatis valitsustele üle maailma, pöördumised selle nimel, et lihtsalt informeerida, et nüüd ongi see ajajärk käes, kus inimestel tuleb päriselt teha valik. Kas nad valivad iseennast või nad valivad süsteemi, kas nad valivad elu või nad valivad lõpu. Ja kõik need hetked, kus ta andis endast nii palju, et ta unustas vahel ka iseennast ja muidugi inimestepoolne iseenda mõistmatus ja arusaamine selles osas, et Ain on lihtsalt inimene ja olles siin selles enda kõrgemas teaduses ja selles mõistmises ja voolavuses, kus on olemas piiritu energia ja piiritu vägi, on ilus mõista seda, et mina olen puhtuse mina ja mina olen kõrgem teadus iseendale. Ja see mina on puhas ilma igasuguse tagamõteta, ilma igasuguse prügita ja möödavaatamiseta. See on siiras, see on aus, lugupidav ja austav iga inimese ligimese suhtes, alati ja igavesti. Ja ometi inimesed ei näinud seda, tulid süüdistused, tulid valelikud süüdistused, samamoodi kõik see meedia, see on ju kõik kontrollitud, Margus Linnamäe, sa tead seda väga hästi. Kõik see radari saade, mille lindistus oli kokku 6 tundi, väga põhjalikult seletatud, väga põhjalikult
lahti räägitud, mis on vähkkasvajad ja kuidas energeetiliselt vanemad ise lõid kõik selle soodumuse ja alates sellest, kui oli juba Iiris eostatud ja loomulikult vanemad ei suutnud lahti lasta iseenda vihast ja kõik need teadmatuses mõjutamised ja kõik see pimeduses müttamine ja see kõik ju oli väga ränk Ainile. Ja sellest tulenevalt ka muidugi inimestepoolne mõjutatus, kui kergesti te olete mõjutatavad. Ja te nüüd ju näete päriselt, kuidas meedia valetab, kuidas valetatakse USA presidendi kohta, kuidas valetatakse siin ja seal ja jälle peavoolumeedia on räigelt taju pestud ja see kõik on lihtsalt ju nii selge. Mul on teile pakkuda välja üks ilus, lihtne ja loogiline võimalus olemaks päriselt inimene. See võimalus on selline, et korraldada rahumarss, Eesti rahva rahumarss, mis on pühendatud iga inimese elu, heaolu, kvaliteedi ja vabaduse nimel siin maailmas. Ja just nimelt meie eestlaste nimel. Sest kõik väiksed asjad moodustavad kokku kõik suured asjad algavad väikestest asjadest ja kõik ju algab tegelikult sinust endast. Ja ma panen sulle südamele ja ma südamest lihtsalt tänan sind, et sa oled kuulanud seda, et ma saan sulle seda jagada. See on piiritu ja see on ülimalt vägev. Ja ma soovin sulle südamest kõike head ja vabaduse nimel 200 000 inimest. Seda märkab iga inimene maailmas. Ja on olemas absoluutselt kõik võimalused, kõik loomaks päriselt seda ühiskonda, seda maailma, kus on olemas kõik, sest inimene sündis siia ilma küllusest. Inimese südames on olemas kõik see küllus, kõik see rikkus, kõik see teadmine, see vägi. Ja ma ei pea kellegilt luba küsima vabaks eluks ja naudinguteks siin maailmas. Ma soovin sulle rahu ja armastust ja kõike ilusat ja kaunist. Aitäh!